Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. ХӀокху дешан гӀазот, вай лоцуш долу дакъа, АллахӀ Делан дуьхьа, Делан некъаца вай хьоьгуш долу къа, ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца вай хьоьгуш долу къа, АллахӀ Дала шен гӀонца, Делан къинхетамца, Дала декъал дойла вай нохчийн къам дуьненан а, эхартан а. Тахана хӀара къамел вай АллахӀ Делан къинхетамца, селхана дукха чӀогӀа йоккха, хаза митинг дӀаяхьа аьтто хилира вай Францехь. ХӀокху дуьненан юкъера международный законаш принимать деш йолу меттехь, дуьненан юкъера дуй, Европейский совет парламент олуш, дукха чӀогӀа и бакъонаш, уьш принимать еш, уьш ларъеш, и бакъонаш къовсуш, аьтто а болуш йолу, эцу меттехь и мел йолу хӀокху дуьненан юкъера бакъонаш къовсуш йолу организацеш, вот эцу меттехь йолуш, цига АллахӀ Делан пурбанца дуй, вайн и митинг, иза елла 4 сахьтехь дуй. Цигахь ваьшна нохчийн къоман, ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкери бакъо дӀакхайкхам бан, и требовани вай къоман, и довзийта аьтто цара бала а белла дуй. Эцуьнца, Дала мукъалахь, Делан къинхетамца, вай нохчийн къам, вай яхь йолу кӀентий, мехкарий, и нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца и хӀун ду а хууш, Европера массо а пачхьалкхашкара дуй, машинашкахь, автобусашкахь, поезд, кеманаш, аьтто болболчу кепарца нохчийн пачхьалкх Ичкериг баркъ айбина, иштта дуй, эцу Франция, эцу Совет парламент Европы, цига хьалха, хӀокху дуьненан юкъера байракхаш айбина метте, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонан байракх айбина, иштта дукха вай нохчий вовшах а кхета аьтто хуьлуш, иштта Делан совгӀатанца АллахӀ Дала и беркат делира вайн дуй. АллахӀ Дала сий дойла, АллахӀ Дела реза хуьлийла цига дакъа мел лаьцна. Цу тӀехь къахьега, цу тӀехь и даггара Делан дуьхьа дуй, ара мел ваьллачунна. АллахӀ Дела реза хуьлийла, Дала сий дойла, эцу хьалха а ваьлла, иза вовшах тоьхна цу тӀехь къахьоьгуш лаьттина, къахьегна волу Сайд-Амин Ибрагимов, цуьнан накъостеш дуй. Цу тӀехь доӀа деш дуй, Деле доӀанца дуй, ша волволчу хӀокху дуьнен чохь дуй, са а гатдеш, баккъал дуй, шен къоман а, бусалба динан а, АллахӀ Делан некъана а дуй, дог лозуш дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери ларамца, паргӀатонца дуй, АллахӀ Деле кхайкхам мел беш яра, АллахӀ Дела реза хуьлийла, доӀанна жоп луш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала йохкийша дуй, Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Дала мукъалахь, вай тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, къуьйсуш ерг, кхайкхам беш ерг, требовать деш дерг ваьш бакъо ю. Вай хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀокху дуьнене беш болу кхайкхам, хӀокху дуьнен юкъера пачхьалкхаш, хӀокху дуьнен юкъера дуй, массо а пачхьалкх барий а аьлла, и лаьтташ йолу, кхара дуьнен юкъера къаьмнаш хьийзош дуй, къизалла латтош йолу Российская империя, империя зла дуй. Иза сацар, цуьнан харцо гучуяккхар, иза хӀокху дуьненан международно принятый законаш дуй, цига вахьадиллина иза бакъонаш адамийн, къоман дуй, шайн маьрша дахар дуй, и адамийн бакъонаш, и къаьмнаш хьийзадан бакъо, хӀаллакдан, тӀемаш бан ца хилар дуй. Иза кхайкхамца дуй, иза а беш, и Российская империя, империя зла, иза привлечь к уголовной ответственности по международным законам, дуьнен чу кхоьллина йолу международный дуй, военный трибунал Гаагский, эцу юкъахь и яккхий военный преступленеш дуй, уьш совершать еш, хьалха лаьтташ йолу и гӀазкхийн президент ю бохуш йолу и юьхьах Путин, цуьнан и приказаш выполнять деш долу и эскарш, иштта иза царна бохкабелла, царна кхин а чӀогӀа боьха болуш дуй, и национал-предательш, вай уьш уголовной ответственности, международный закон юкъа а балош, цара мел йина йолу военный преступлени жоп ло боху, иза доьхур ду а боху, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь доьналла, къонахара яхь йолуш нохчийн кӀант дийна мел ву, Дала мукъ лахь, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина хир ю, и бакъо къовса а къовсуш, иза бакъонца и военный преступникаш, и зуламхой вай наказать баллалц и требованиш вай Дала мукъ лахь дуьненахь кхайкхам беш лаьттар ю. ТӀаккха тахана цара и хьала и российский президент ю бохуш вай боьха Путин дуй, иза и цуьнан эскар, и цуьнан йохкаелла национал-предателаш, 350 тысячи вай дийна долу нохчийн къам, баккхийнаш, зударий, бераш дуй, царах вай жоп ло баха дуй, вай цӀийла карчийна, чистина тӀегӀал кхоьссина къомах жоп ло баха, вай 500 около тысячи дуй, вай къам инвалидаш дина меженаш яха дуй, чевнаш йина, чистина вадиллина долу, царах дуй, жоп ло баха вай дуй, царах дуй, уьш эца военный, эца тяжкий йина йолу преступление против человечества дуй, иза кхочуш йолу эца преступленина бекхам Дала мукъ лахь, иза хир бу а баха, хӀокху дуьненан юкъера международный законаш дуй, эца юкъахь долу, эца принять дина хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш долу, эца требованица, эца международный законашца царна йогӀуш йолу и кхел, царна йогӀуш йолу дуй, и уголовный наказание дӀакхачий а баха вай. Дала мукъ лахь, и вай айбина нохчийн маршо, дуьненан юкъера байракх нохчийн пачхьалкх Ичкери, Дала мукъ лахь, цуьнан сий-ларамца, и хӀокху дуьненан юкъера дуй, и бакъонаш АллахӀ Дала а дуй, шен сийлахь даздина даийтина Къуръанца билгалдаьккхина а ду иза дуй. И хӀокху дуьненан юкъера и законаш адамийн бакъонаш ларъяр, адамийн пачхьалкх, къомаш бакъонаш ларъяр аьлла, хӀокху дуьненан Делан пурбанца принять дина ду уьш, эцу законаш бахка а баьхкина, цигахь цхьаъ а хилла, хӀокху дуьненан мел йолу пачхьалкхаш вайна улле дӀа а хӀоттина, и Российский импери зла, хӀокху 400 шар чохь хьалха вай нохчийн къомо дӀа а хӀоттина. Ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, ваьш нохчийн къоман маршо ларйина цара, хӀокху дуьненан мел йолу пачхьалкхийн къоман маршо, паргӀато ларъеш дуй, хӀара 400 шо хан ю вай тӀамца эцу боьхачу импери, импери зла Россия лаьтташ долу. Иза кхета а кхетта, и бакъонаш, и хӀокху дуьненан и дӀахазийта, и хӀокху дуьненан эцу тӀехь и кхетам дӀабала, цу тӀехь дуй арабаьккхина вай некъ бу, вай дайшкахь дуьйна вай иза лар а беш, эцуьнан сий-ларамца дуй беш болу кхайкхам, эцу кхайкхамца вай хьала мел кхуьуш верг дуй, жиманиг, воккханиг дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь мел верг, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй, эцу кхайкхамца айба а айбина, и чекх мел волуш верг дуй, хӀокху дуьненан международный законашка дуьйна уьш ларде бохуш верг, цуьнан сий-ларам хир бу, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, и кхайкхам бан, и бакъонаш ю, тӀаккха иза Дала мукъ лахь дуй, эцуьнан царний и Ӏилманца сов долуш дуй. И бакъо къовса муха еза Ӏама а Ӏемаш. Вайн АллахӀ Дала тахана хьаделла аьтто, хӀокху дуьнен чохь и довза, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш юкъера и законаш, и требованиш дуй, эцу юкъе кхача а дина, и Ӏилма совдаккха, и аьтто а билла шен герга дигина къам ду вай. Дала мукъ лахь, и кхетам хила а хила, эцу кхетамца АллахӀ Дела герга буьйцуш болу и некъ дуй, шен кара а бина хӀора нохчичун, бусалба стагана дуй. ТӀаккха и АллахӀ Делан некъаца нисделла, и Делан дош айбина, и маршо некъ дуй, цуьнан сий-ларамца дуьненан, эхартан дӀа чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Вай Дала мукъ лахь дуй, вай ницкъ, вай шадерг АллахӀ Деле карахь ду, АллахӀ Деле дерзина ду, вай доӀанца дуй, зикарца дуй, сагӀанца дуй, АллахӀ Дела резаварца, Делан кхайкхамца. И бу вай толам. Цуьнца ваьш долу долчохь, Дала мукъ лахь, эцу кхайкхамца дуй, вовшийн кхин а чӀогӀа барт чӀагӀбеш, тӀаккха хӀокху дуьненахь и бакъо, хӀокху дуьненахь и АллахӀ Делан некъ хӀоранна кара а бина, эцу некъаца цхьаъ хилла дӀа а хӀоттина, и ша болу ницкъ АллахӀ Делан карахь буй хиъна, тӀаккха шега кхайкхам бешчуьнга АллахӀ Дела дош ма ду даздина Къуръан, цига билгалдаийтина АллахӀ Дала ша доссийна аят ма ду, шега кхайкхам бечунна ша жоп лур ду аьлла. Дала мукъ лахь, вай АллахӀ Деле кхайкхам беш а ма ду, Дала мукъ лахь, вай АллахӀ Делан некъаца а ма ду, АллахӀ Делан дуьхьа, АллахӀ Дела цхьаъ веш, и вай элча Делан салам-маршалла хилла бакъ веш, дуьне дахар мел ду, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала хьаделла йолу, и пачхьалкх сий-ларам, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан юкъера маршонан байракх айба а айбина, хӀокху дуьненан юкъахь иза бакъонца чекхдолу АллахӀ Дала йохкийча Дала аьтто бойла вай дуьненан, эхартан вай нохчийн къоман. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏадика йойла. الله أكبر.